abuton itiya 93.67%, itiya 70% a target population, iti ili itiya baknotan, ang mabakunaan iti first dose. Kalbatugan dayta iti 29,303 out of 31,277. Adamot tanitiya 53.33% wenno 15,741. Kadagitiya bilang iti fully vaccinated iti ili iti baknotan. Kinumpirmamot iti ana sa unga ili asaan nga agpayso iti no vaccine no entry policy ama ipatpatungpal ijaya baknotan na public market. No pay kasta maipatpatungpalmat ama sapul nga agpabakuna dagiti market vendors ken on-site vendors kadagiti na nadutukan nga vaccination sites iti na sa munisipyo. Maiyan nurot gamin dayto iti IATF resolution number 148B ken 149 series of 2021. Iti agdama agtultuloy iti vaccination rollout program iti na sa unga ili ken alukuyan dadagiti 12 anyos agpangato amapan agpabakuna kontra COVID-19 kadagiti na ituding nga vaccination site. Bombo Kendall Generosa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito La Union, Basta Radyo. Bombo!